kelapu-lapu kéngkén unduké mrungut. Niki Ida Hyang Sinuwun sampun kaon. Hah? Adi nami aja terus. Ida Hyang Sinuwun, Ida Raka sampun kaon. Oh, Hyang Sinuwun suba kalah. Oh, kon nyén ngalahang ya. Padan kén bengong pedidi, adéan kemu melali, mabalih wayang Bangli. Nyén nawang mahkoda, tembus telung angka lumayan. Anaké mabalih wayang, cerik kelih tua bajang, melulu desek-desekan. Loh muani maadukan, cara bébéké akandan. Tiang milu ka tengah, ngalih tongos sané melah. I malu masang budi, di samping makena jaring. Ada loh di malu tiang, tiang mulai masang setan. Diman tiang ada bangkiang, tondén teked liman tiang, ia ngajak terus nyaljak. Wah, ning awag-awag atinya nundek ngajak liu duriné né ya. Né sing ada urusan apa dia milu-milu, nanya kéngkén ya, di demen gati terus campur masalah anak lén ya. Ané loh di samping tiang, mara singgok ia mukul, mara tepis ia nendang. Oleh bangalé sasaran, ia pesilat nasional. Kadung suba lacur pelih, bangalé sasaran. Né baduur kena pukul, né di tengah, aduh, kena tendang. Eh, apa ini ada sedikit lagi, balik. Tunda-tundi, colak-colek. Tu bangkiang anak iki jelas ada sang. Mari tendang, deh, man. Lamun lén ba sing dadi posot, ya naké rame-ramené. Jumah sirepang ragané. Né lah tongos mabalih uli duri ja ngedulu né kéngkén kajak pingit ngawag ibu éné. Ada loh di malu tiang, tiang mulai masang setan. Liman tiang ada bangkiang, tondén teked liman tiang, ia ngajak terus nyaljak. Hei, jero, asengan jero, apa né kéngkén kuné? Né beli misi culak-culik, tunda-tundi, mabalih, mabalih dogén kéngkén kuné, jero. Bang, ya kadang kurenan tiangé mati, kapan-kapan bang maan hiburan, tapi tiang, ya tiang tua, keladi, ngangsang tua, ngangsang mati. Ané loh di samping tiang, mara singgok ia mukul, mara tepis ia nendang. Oleh bangalé sasaran, ia pesilat nasional. Kadung suba lacur pelih, bangalé sasaran. Né baduur kena pukul, né di tengah. Apa, apa, opa, ngalé sasaran kadén Pragawati tukang tinju bagas gagan.